want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Nagorik Suraksha Manch Mizo Council leaders rokno arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Niyakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Niyakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Council leaders rokno arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Niyakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Niyakhai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Oro khe wngliya. Oro khe wngliya. Ayang khe wngo. Romani kisa kok narwk jaga. Tipra Mothani wngwi Asrambarini ang Bishu Debbarma, tei ani logi chini adong Trishit Debbarma, tei chwng teibo chini okra rok tongo jaga, chwng joto pal khe tini khakdumung phunukha. Chwng chini je borom gwnang Biswajit Debbarma kaisa fireman, bo kaisa o jaga o accident wngmani jaga o basi rinani thangthani bono romwi je Nagorik Suraksha Manch tei Mizo Convention leaders rokni tei dulmung bai o jaga bono belai selengma sincha khe bono borok bulaikha, butharlaikha. Ani bagwi state government borokno immediately o jani leaders rokno arrest ma khainai. Tei o Biswajit Debbarmani nukhungo justice ma rwnai. Tei bini nogo kaisa government ni service tei bini nukhungo kaisa compensation rinani kom se kom 20 lakh hoite 30 lakh. Tei immediately bini nukhungo tabuk borok wngkha justice ma rinai, kuno compensation immediately bini nukhungo sogwi rina nangnai. Tei je bono murder khainai bini bagwi chwng bini justice hingkhai bono wngkha tamo hinai suicide bono wngkha ma rinai. Suicide punishment tei je leaders rokno tongnai borokno boni lifetime jail punishment rinai je Mizo Convention bai je Nagorik Suraksha Manch ni leaders rokno. Hingkhai abono chwng bwskango joto Tiprasa rokno bwskango agogwi chwng teibo mahai candle march khaima bai simi ya, chwng thansa khai bwskango ma agok lainai. Chini flag, chini politics, chini rajniti chwng abono simi hamjagwi tongwi wngya, chini dophano hamjakna bagwi chwng joto flags, politics no khibiwi phano chwng bwskang himwi chini Tiprasa rok thansa khai chini manthai, chini sokthai, chini borokno je oporad khai buthar tongmani, aborokno ni justice ni bagwi chwng bwskango kok sanani jora, chwng siring siring tongnani jora ya. Nini bo phai mano khena, ani bo phai mano, jotoni nukhungo phai mano abo hai. Aboni bagwi chini niyai bichar, chwng aboni justice ni bagwi chwng tei bwskango choba kotor yapri sanai. Hambai. Chwng tini belaino kha khamjak. Chwng tini chini Asrambari oncholni Tipra Mothani wngwi chwng tini candle march khaikha. Chini khakdumung phunugwi chini borom gwnang Biswajit Debbarmano. Beni babe bo kaisa borok, kaisa fire service, bo hai borokno tini belai hamya khe butharmung butharmani bagwi chwng belai kha khamlaijak tini. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok joto thansa khe tini ongkhorkha, chwng Tipra Motha rokni wngwi bo chwng tini belai khakdumung phunukha. Aboni bagwi chwng bwskangni salo je Nagorik Suraksha Manch tei Mizo Convention je leaders rokni twidulmung bai je jaga 144 curfew jari impose khaijak, o jaga borok beaini bai ain no bongo khaiwi tini chini indigenous Tiprasa khoroksano borok brutally murder khaimani bagwi chwng abono belai selengkha. Aboni bagwi chwng Tripura government ni thani chwng demand khaio, immediately borokno arrest khainani tei borokno arrest khaiwi borokno punishment khainani, alongo chopnani bagwi. Tei je leaders Nagorik Suraksha Manch bai de Mizo Convention ni je leaders rokno immediately arrest khaina nangnai, tei boni duita organization no totally Tripura ni ban ma khainai. Borok kaisa ugrobadi songothon, borok kono gonotontro no borok maniya, borok kaisa Tripura ni raida no borok constitution no kono obey khaiyani bagwi tini borok o jaga borok tini abai kotor hamya sitra samung khaikha. Aboni bagwi chwng tini mai khe naisigwi tongmaliya, chwng joto Tiprasa chwng thansa khaiwi eknai chini justice ni bagwi chwng ma khainai. Bo khoroksa borok, suja borok, borokno kaisa basi rinai thangthani tini bo hai borokno borok jaga murder khaimani abono chwng justice naio, je bono butharnai bono immediately arrest khai bono phasi order ma khainai. Bo kaisa belai chaya samung khaimani bagwi. Tei abono chwng tini o jaga o chwng ongkhorlai tini chwng protest khailai mankha, abo wngwi tei bwskangni salo chwng tei kotor khe ongkhornai. Tei jodi aborokni kuno punishment immediately jora komni bisingo no borokno kuno punishment kuno step nahiya state government khe chwng teibo choba kothoro yapri selainai. Chwng aboni bagwi chwng teibo prostut tongo bwskangni salo. Aboni bagwi chwng bwskang salo tei yapri senai. Hingke chwng abono Tripura hasteni joto nai tongnai tei joto khanai nugwi tongnai takhuk bukhukrokno chwng koimung tongnai. Norok bo bwskango yapri sewi chini borokrokno beaini babe je hamya khai butharmani, je chaya khai khaimani, aborokno chwng tabuk protest ma khainai, chwng tabuk siring tongnani jora ya. Abono bwskang salo jotono bwskango yapri sewi bwskango agna bagwi norok jotono ang koijao. Tei chini o jaga chini adong tei khoroksa ni logi song, bono bo kisa kok narwkna bagwi sanai. Hambai. Puilano hambai yapharo. Chwng tini oro khatungma panda khaima bagwi. Chwng tini Asrambari onchol wngwi chwng Tripura Mothani twiwi chwng tini o Gopalnogoro chwng khatungma panda chwng khlai mankha. Aboni bagwi chwng khakchango. Tei khatungma yapharo. Tei sana muchungma khe chwng kwbangma tongo. Chwng tini nukha chwng chini fireman Biswajit Debbarma. Bono lama kasui chwng bwtharma nukha. Chwng abono twi chwng chini kha dukha, aboni bagwi chwng tini nohorma phaikha lamao. Tei chwng koina muchungo, chini o hao chwng jara chini bukung bara tongnairok, chwng jara politics khai tongnairok, kwbangma dol bodol chwng nugo. Chwng tini borokno bo chwng kobongnai, borok jate chini chwng nohorma hai kheno borok bo nohorwi protest khaina bagwi chini bukung bararokni bagwi chwng obo hai khe butharmarok chwng swkango nugwi tongo chini Madhobari, aro bo kokjakha chwng jokhon te borok 144 jara rwui phano tini chini obo hai lama kasuma thani chini borokno borok bwtharo. Hai phano chwng Madhobari nugo aro 144 jara riya. A riya jorao phano borok khai phujirok chini borokno kogwi chwng nugo abo hai khe kogwi majra khlai tongmani. Aboni bagwi chwng tini chwng oro chwng khatungma panda khaikha chini o Gopalnogoro. Chwng tei sana muchungma hwnkhe chini takhuk Biswajit Debbarma bini nukhungo bono kongmani ba bo thwimani ulo sorkarni twi khe bono sahajyo khaina nangthu, tei bini nukhungo chakri rina nangthu, tei chwng nugo aro 5 lakh, 5 lakh rang hin rwmani. Chwng jara chakri khairok thwikha khe 5 lakh rwo. Hai phano jara chakri khainai chwng boni family o chwng 5 lakh man jaga chwng oro 1 koti chwng rikha khe chwng hamjaknai, abo hai chwng kobongmani wngo, aswkno sanai, hambai. Kha dungma twi chwng bono mom sanjani somoyo mom soklaikha. Bono de butharnai, je sapung wngthu bono ma romnai, chwng abono chini dabi. Chini bichar chwng abono sano.